Adié la sosiété. Nat foi dan la vi, on diré tout i dégrèn. Nout vi lé dan fénoirsité, i tinn lo bon limièr, mèm lo pli gadianm. Gran matin la, zo malèr pou moin, moin la vi mon zarboutan, mon pilié, lo pilié de mon fami, lo vié moun la transmi amoin lo savoir, tonm dan lo tréfon la maladi. In maladi ke mi té koné pa, konm si son zéspri té fin ansorselé é ansoré. Mon zarboutan té in fanm sèl, mé lété mon zarboutan, mon boi d'fèr d'in siklone bat pa atèr. Solman in kou, moin la vi son for fané, konm in flèr poiké par in bèl solèy, in solèy i manz aèl. Adan parti in sansitiv i fèrm vitman, in ti flèr san koulèr, san lodèr, san gou, ni santiman. Kan mon zarboutan té i pin, moin la zamé koni si èl lavé arété. Pétèt oui, pétèt non. Kan èl té i poz son koulèr su bann tablo, mi imazine son léspri té klèr, mé tout la porté. Lo péizaz té i kri son soufrans. Soufrans i bavoiz, épi sa, i rès dan in gro silans. Son manké té in manièr bat arièr akoz la sosiété. Domoun otour té pi parèy. Mi té tas moiyin konprann, mé té konm in va-t-i-vien, kan do fré èk lo fré. Bipolarité. Sé in maladi, mi koné pa koman di an kréol. Doub fas. Sé in maladi bébèt, mon zarboutan té rosanm a in ti kokiyaz. In ti bèf na pi rien ladan. In bénitié vid su la plaz. Bipolarité, in spès trimardaz i ravaz out léspri. Dé sèrtin zour, ou lé kontan, néna dot, out léspri i may, out pansé i shamay, konm on di, ousa nou sava. An fransé, i apèl sa exaltation, dépression. Ou lé anlèr pi, apré sa, ou yèm pi rien. Ou san pi lo gou de la vi, lo zour lé konm la nuit. Na d'moun la fé létud, i di, maladi la i toush in moun dé 600. Riskab, zot va dir mon zarboutan té mové, té an mové form. Fé rien, lavé galé si mon kèr, mé moin gagné tout sèt moin té i vé. Mon zarboutan la fé tout pou moin. Èl la èd amoin, malgré èl lété souvan dan kaloubadia. Sé pou sa osi mi èm aèl. Riskab, zot va dir mon zarboutan té mové. An mové form. Ah. Mi vé pa i koz ninport koman su maladi la, kan on di la tèt lé pi bon, mé lé normal. Sa lé parèy ou lé dan in trou. Sa lé pa in maladi doktèr i apèl dépression. Sa vou trakas pa. Poukoi lé konm pou nou ? Nou èm, mé apré nou èm pi. La pa vré, la pa parèy. Na dé sèrtin i di mové karaktèr, gro kèr, alé voir. Sa la trap bonpé d'moun. Zartis, filozof, shantèr, sak i fé la mizik, la pintir. Beethoven, Edgar Allan Poe, Mariah Carey, Britney Spears. In zour, mon zarboutan la di amoin, èd amoin, moin lé antrin toufé, mi gingn pi respiré. Alor moin la konpri. Èl lété dan in roulo de soufrans. In vag la kapay aèl é té vé pi largé. Sosiété, zot mèm, zot i gingn viv dan soufrans, dan malizé konmsa. Moin mi gingn pa. Ou èm pa èl akoz ou pans èl lé fol. Mé mi èm mèm, malgré la maladi, akoz sé mon fanal. In fanal i éklèr mon shemin, zordi konm domin. In fanal zamé va gingn étinn. Akoz sé lé zéroine de mon zistoir. Bipolarité. Doub fas. Mi diré plito doub degré. Sinp é konpliké, lé pli grav, mé moin ke ou pansé. Sinp é konpliké, kan ou kroi ki shanj pa rien la bouzé. Sinp é konpliké, lé pli grav, mé moin ke ou pansé. Sinp é konpliké, kan ou kroi ki bouz pa rien la shanjé. Si fo alé vit, ma mèt lo frin. Si fo yèm aou, ma vol shemin. Kan lé tan pou demandé, ma pi bezoin. Kan lé zis devan, mi gard pli loin. Parfoi ou fé mal, ou vé fé bien. Souvan mi voudré, mi fé pa rien. San atann, sé la ki vien. Si pa zordi, sra pa demin. Sinp é konpliké.